Iya, mapres kena cepat di yang misalnya apa nggak? Iya, mana kasih di Bali, mana kasih di Indonesia? Ano tawag yun? Sin- oh, yan. Wala mo na lahat to? Oo, marami. Oo, tama na yun. Masarap naman yan. Di ba pwede yun? Ay, minsan pa lang pag ano, ay kinukuha ka. Ay, Ano? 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 Ano?